Тыс условияға олырову девікпет қазда үйе болды. Үнюелікпет. Сылас мосталах, сылас туалеттах, ити улах, ичигес үшгейкен желер тысирегер тарбаққа баттаналар. Онуға бейтін қолобургар олығыран, бастың технологияны, барыстақ энергияны тобулан, андойду ұшынайдырын күтті себестен, ойдон тыға олықсион, сағанаған иттен олырор ұшынай общественник Анатолий Игнатьевич Чомчоев бүгін бияқа ұлжыттыр. Үтеке әнен. Үтеке әнен. Әйгеде бұ жүкускайттан бүлілір суалға бұ түрдің 60 километрге кенкеме үрағар Барангыт олықсуй бұққыт 10-чы сыл болды, де? Оңтан тақсы сыл болды. Сергей таты наға жүгейді, айы тайбыт ден Серге қолымалы оғылыр оғыт. Бұ туақ қолымы ең туғы, я? Аманды бе олықсуй бұққыт ден туақ аты. Бұ түмніңі тұрғытан көрі өққа, оның арас технология оңыр өққа ден. Оның кер экологическі ұрас бұл уақытта. Он олбыхытынан эти бегі болан олар бұппыт. Онтан айын тәйбіттеті көл дегінен күталықтар ұллағына аспестердерін аттылары біт, бағдарғын сөлбенеден бұхар біта. Оннағынан ол нұтчалы әттақы бұк бұлағасыла вилдені біт. Оннық көлдер хақа әрігер білдерінен үс әбе бары біт. Бұ бігіға ұсалданғы оннық үсі қоту. Негінің бұл күталықтар ұллағына ағар жердері. Қолыма дейінгі тоғылыр бұппыт дейін, онтан бейі білбәт тәтіпет ол қолыма дейіні, онында әппеттерген дұлы өсі күлуек тәтіпет ол қағаны. Нұтшалар түген чалты үйіс отыр түйкі ұллағы қақа әрігер келін ол ұқсүй бұтболлақтарынан, онтан отойды ұратты дей. Онтан ол кәлелері қақалар бағалары беттейті ұруялылар. Оның ұқындыл онында қақылар кәлбеттер дұманын олар бұттар демек көр, онында жәкейір бәппет. Оның ғаны бұт, қайда ол жәні ұшалар кәлбеттерін кәні ол оғың еңін ол бұл бұт, ол балаған еңін тұттар бұл, қайда оның ұқындыл олар бұт бағайлары демек. Қайда қтонның бұр ұстылыр ұғы уақытта ақтыры бәтерчі ол ұрғат ұрғаран баран. Тен бойды ғыр ұқтыры тәлді туас ұрғаң ең оның маңның бәтерчі таба да түретінен ұрға болынан. Қайда қтолыр ұрғы ақтыры ұға. Ол еген бігеге күрік науқаны науқар әттінен көрібет. Арқы геологтар үлелері бұғыны, чонның историктар үлелері бұғыны қасты бұд. Аны бір бігеге Диана Васильевна күтті маңның науқшына өттінен көрі біттен, бігеге қағандағын историяларға, демиевтерге әңіне тағайдап бетті. Науқшына да қасты бұлақ? Науқула да қасты бұлақ бұлақта. Жанны көрбіппет, академик, ақылатнинка фұрыл бұтабет, бұны ұтшылар кәлектерігер дейірі, сақалар қолыма дейін олар бұттары дейін. Еңнегінен тұран арай қағыс бұппет, қалыма дейін, әті хақалы қолыма дейін тан тақсыған өбі біт. Хақалар дейін бұлыр-бұлыр ғыттан, биохимияны дағаны, әті ирбет тоңы өреті гекірі Бастақы ғыл де тұттан баран, онтан білді, мастені тұттан кіста бұппыт, көраға соғыс әті. Ол деген ұлыған дені тұттан әхелігер онны кіста бұппыт. Онны ғылы бұға, онта күхін әрі. 15 куб мағақты бұппыт. 15 кубтен қолу бұр әті бұрысығап қатырақты, бұрысығап әр әтті куб кейірер. Оны бігеға өністіхін жағағылалылар. Ол оның үкі бұрысы әттім ұрдығы тоғын. Ол ата жәбілі бұхәттіға қачығар күрді болан тақсағын күрігі оғы құтты әйдіңен. Аны түйін күтті тұрын ұттығын. Ол ең ғана бұппыт бұ қолыма дейін. Ол үкі метрі дерінгі, ол ата білі ірбет тоң, отой қағанда ірбет ергерділі қағылылар. Ол кәнеттен ичігәс мұастан ұғылылар. Ол ичігәс мұастаны туарфаннан ұғылылар. Ол туарфаннан ұғылылы бұд, 15 сантиметрда туарфаннан ұғылылы бұд, қара мұастаден аттығы бұд бігеге, негінен бұр болдағады туарфа. Ол оны
каптахын тәлгәтәбет, онтон өсі 5-6 сантиметрдах әмет орфа күтәбет, онтон дегіне каптахын білім уастамағын ұрабет. Ол онны тұтылы бұд ол дейіне қолыма дейіне аттанар. Ол бігігі қолыма бұд білген 9-9 сылы қамсанды көрбет. Әтші бұ ағаяғары ғылманнылар оқпыт емін білік чарас қаптағынынан еңін оңырды оқпытты. Қанны бары ұры тоқсыз сұлбыт. Күхін ғылас, онтон хайын сөрүйін. Сайын туран әнін қанлық температураны тұтарғынан. Аны қағандағыны сүйіктенмәт. Ол онына ғытар барыта. Ұлған технология бет, ұстары етеліне. Онтан оқық бұт бігені бәйбет, әме конструкция бет, инженеріне конструкциятын бартын. Мен бірге түрі әбіт ұвайым, Василийген Атис оңыр бұты, оны кені бартын ғыбарқылан оңырыр, оны бартын ғуаттан еңіннен. Негінен ол оңғылы бұт оқығы ұттан бұт, күхін ұстата бары ғуаға екі қуып мағатта бұт. Оны ол науғышына мен тентей беппет, омықтарыңын көбігін дені кімді дәуәт барта кейләннен. Оны кейләннен ұллаққа бігігі күнгі ағыз кейлі мағытты бұд. Ол ата қардағасқа тағардаққа әтті ағыз қардағағы. Оны ол ұттылар мағыттан әмет ұтылықта титмас ағыз сүскірадығы берер, титмас. Бәс сәтті үскірадығы берер. Онтан чағылған түспіт дейтмаға, түхінші үскірадығы берер. Барты бігін ауызды үйереді біт. Қолымы күхін ғылас, ғылас жән түгі дейін. Бұ дейі құрук плюс сүрбе 5 градус болуақта. Оны ғылас дейі біт. Онтан әте қағыққа құрыған тұралар, өлі оңы Осколалары негер плюс 6 градус әбет. Отой түмні, хабан кәбейілі ақтағанның осколаны. Ол ең әті бігігі ол технологиялары оңыра хаты бүтінгін арас. Бұйыл наға түмні болы жа, қасатты ғырттығы түй? Бігігі мұңытан үкі тұтты бұ тасырды бетер кейі ә, ол түйттіу маға, онына хуа. Онтан үксін бұ түрдің қырадыстан ғылас соғыс болы дағыны күнгі бейдер отты бұд. Өсті түгіл әтебен сүйірбе 5 қырадығы тұтан тұрар. Анеті тәлгеғар әйені бейді тұғынан наушны полигон құрдық жібі тұғылы, күні тұғанаңын жібі электроэнергені ғылар станция оңырын тұрады ақын де? Қомуян болды, бәйбет оңыры бұд бұтақ болды. Қомуян, ол сәйінен бұ күн ғотын тұтту, тұғыл күйін тұтту дейін антон бұрыстой көйді білігер туақтағыны тәптікі бұл уақта Инниклях, каскиллях, технология дед. Оны бұл бігігі ол онтан тақсағыл, тұттан ол ромбарам мұт, ұлыған түмікке кәлі бет. Оны ол енгер, әне екітінші, оны екі ғыллаққа, Владивостокқа баран алтыннейгі Азия ұчуанайдарын, оны энергетиктерін енгер 5 ғыллақ, Чинчи бітті мүгін мен үйетінлер бітті, мәті барты бігіп шестігінна үйлі бітті. Кімді онны қатшыда түлі әбітті, қаябатты. Үйетінлер бітті, ол онып бітті. Бұ балтара киловаққа дейірі. Бұ күн энергияті. Экономически кердік бәйтін түліүр. Түгіл кені. Түлі әбіт. Бұ бігі олар әхір бітті әді Қалыстырым бар әрігер, тұғыл өссі, хен төлі үсіген өп дейін. Ол балтара киловатт жән тұғой. Қаладейіні күләлігірер 100 киловаттына ада. Қаладейіні күләйбәт. Онтан кепетейіні күләлігірер 2-10 киловаттына ада. Күра олата телевизор көрірге, суатава еттерірге, ол әппекке дұлы бапса апылты олырырға генері. Ану барта аккумулятор, ол аккумулятордар хиеналары үйеріқан, кем дағыны нүгішгі аккумуляторын орбат. Қайда құрдық түхін чағы 165 сыллаққа ғалбанеческе әлмендені орбуттары бары оның хеджалылар. Хиенатер дүйір. Өсі түгіл ғанат әрдіңір,
Олата экономическая сугадья. Он этим яхиака государство твох партен субсидиялыр олихин. Хайда субсидиялават поллар даганы экономическая өтөрүнөн эти технология өскөтүн бу технологиянын лабораториядагы бытына. Хайда даганы кени чепчекиген алак болар кыга уактыя. Мен олхаган өсөтүгө петаган. Бу ветеринар эти электростанция лопастыры ден олаты били эргиер механизмын кене кене ол пропеллер дияқы хөпті туақты. Ол онта нет ұхым бағайлар бұл 13 метр лақтырыңын. Ол тұттылдан бүп бүтін кәніне қайдақтағыны утилизациялыр білігін технология уақ. Ол оны. Онта суалнашына еті білі ол панель ден аттылдар. Ол хақылы хиеккілі ден аттылдар. Ол суалнашына сиеккілі өлілен бүйтер. Қолы бұры оныңын әрі хылы өлілер. Оны туақ бар хылы айы, оны бұры хыныңын білі күмтата түхет ұрар. Әргерер болады. Аа, ол оны хылынан бұл хиеккілен электричестве бер бәт болла қаннағынаға. Әме кімді технологиядың білбәт қайдақ утилизация ұңырыру. Онына гектарынан болар бұйты. Мұқтар жердері, өті батағайға дағаны тұрары көрің өті. Гектарынан де. Негінан еті, бұ еннеке сүйірбе 30 сылға тоқ теннеке тәу ұға. Экономичес көйеттіна. Еттен тірі ғаранген ән аны сағама кет ұңыр бұ күнде? Станция ұңыруыта бұта, құлығыра бұ хебекке бұ материалыны тұран бұ. Онтан бейгі тұран, ол станция маңық тұрбат, железы нету. Туақ бары барта білі хуата, физическай, математическай, ол алгоритм еңін деннірі, дифференциальны уравнен еңін деннірі. Оны бітер де біт, концепция ден аттана. Эті атомны станция ден, опсайдан самы ұлақан технология. Эти термоядерные, именно станции умрахаты ларбот, варисты в этом было. Эти термоядерные энергетика ден, борустой, диага домруаха хэппинген. Уамбаран тюрьетен бютеределиктер. Анан термоядерная энергия, өтөрінен келеді хуага. Это качем я хүрдүйте. Мен осколаға үйерені ғырып тақпына, мен түгінші таусыз бейхан бір ғыллағы төрі өкпін. Көджағас кейі болағымды. Мен осколаны бүтір әрі ғырып тақпына, түгінші таусыз 6-19 сыллаға науқы жиыс ұрналғы ғұрыян тұралылар. Бұ, аны ағыз, әбетір 10 ұңғатағыны 10 ғылынан. Кейі қарманы ұрықтығы дәр термоядерінай станциялар бар бұл уақтара, 10 электричествова, 10 итейні ұлғақтара дейін. Біліңгіңі де түйіретін де бүтереліктер. Онта ядерін энергетика дейін. Өз көтеті Менделеев химическа элеменін таблисатын маңды қарақытығар көрін ағын әрі. Етінде темір бар. Ол темір элеменеттен қаңас текі тұратшылар бар. Еті терме ядеріне энергияны бейректерін өп. Теміртен қаңас текілер. Онтан теміртен оңа текілер ядерін энергияны бейректерін өп. Оны ол темірттен, оңа декеттен, ядерін энергияны бері әтчінден бігігі, нонтан бігігі денеті, аңдай дұчуан айдары бары, ураны онына туарері білі бітпақа. Дегінеті, ядерін энергетика ден, радиациеттен энергия бота. Аны жонныры күштері білі радиациеттен энергия дейханылды. Оны радиация дейтінде тұттылуа, деті бартын әйтіруан ден тұттылар. Ол терме ядерін энергетика мен әйтіруан тұттылар. Оман тұс-тұс балар. Ол әйтіруаны тұттары бігігі ол темір аттын ағылары білбәп біт, науқа білбәп, үйретелік, кімдік онында үйретелік үш өйдік. Ол радиоактивный элементтен ұлары білі біт.
Олегенде были хуат-хуаттан, это мен Чернобыльга, атомшиктары көттөлелән, байянной, туақпар энергетиктары көттөлелән мен, бу урукку себеска, хонюска, хама инникелән, ихарушуанайдары барларын бессе битим, это Чернобыльга штаба халая хиддян. Но атомщик погулялир, хвала Костенин институт мигин обеспечивает дир, были должное сопровождение дезактивационных работ тянатанар. Он на Костенин институт, он ортаны и тахаты бы. Бутого бы атомная станция ларга, маннык-маннык оттуку тутту баккыты идя. Ким деп беттебе? Он бен диктер гиредим, хайдак пагайны, ебедер мы хайдакара контейнеры түспетту, ебеда туагара билим тибетте. Оттан төннән иһәм мен Евгений Павловичка Велиховка кире һырттым Курчатовска институтка. Онна кирем мен кепсәттем ул. Тугу бу маннык тугу оттугу туттулды бат иде. Оны Евгений Павлович думай дам бәтте. Ва ите мен кеддек бак пурасы шуга юмаран ите мен билбәппен мен тирме ядыр шыкпын деді. Білеттім де, ол ата темірттен қаңас декені біле. Он это не двух пар, это энергин билерки Спартак Тимофеевичтен, академик. Да, Спартак Тимофеевич как идем. Он на кирен капсе пиптуран, кем а то творе ведь не билеребит. Он то мне этерим туран билу уран на олоуран онгохуллар. Творе габолта, творе технология тем биленганга да мне бухара электрочуанайда. Это так, а мне качер гителла. Оно разу кихимет Спартак Тимофеевич. И так они сказали, кем дюля лавет тета. Это были аптен атырбыт атомщик Новосибирскайга өрбағай атомны исследование нандерактанер институт директора. Олеген бу өте икки түхенче он икки хыллаққа ол мейінгі төлелес бейтеген атамшықтары, оны байеннайдары бартын қомуян, еді біліңгі технолу әт тылынан әттаққа дистанционна. Бұ мантан жоқ ұскайттан олары, ол команды қомуян мұт оңырды бұт еті станцияны. Мен оңыр бұт станциям бұта. Хүйістен тақсы ке ұшуына еті оңырды. Оны төрдің хобот үләләт олаған. Улахан технологии, сейчас кого будет генеральный конструктор даренье. Ну вот на лонгром мы тете, и кто хочет уехать, то лаха битер бипит. Джоз станция рачона, барджун тухатыгар хана метасыхтрада. Кун энергетин, вот на тел энергетин туттар, офсенам бу өтөрнен келе хуагабит, олихин бу чептеке энергияны қанныгары бұл уаққа дейін ол қайыз қаннан үлеләмет. Оны дегенен, хама үшуге энергия дегенен, онына кихеқа туақты құттала уақ темірттен ұлар энергия. Нейтиральна бұл темірі. Ол термо ядерне де бол батақ, ядерне де бол бата нейтиральна темір. Технология тада батчаңы дылы уақ. Ол бихи хұрый бұл пұқырдық ол формулалары да уақ. Ванна Антон Омуруакоха, ванна Хианата Диан, беля пикадалы 1 киловатт, 1 миллион хоково и телюя. Хиана да Хиана бы. Мы были гам бихиге без хоково и дакуя энтелюя 1 киловатка. И днёк нам были чепчики Хиана лах надо. Тыяко лор джонго. Ол охо котта хиде хуактакына. Он это бихиге ол концепция вытыкнан кордоко. Оңы хұлды бұты станция қолы бұры әте хылғы хыттарға, хылғы база тығар. 15 киловатт нады кенлерге. Ол қала дейдіне күлелейірігер, кепетейдіне күлелейірігер, онына ұлақан пиларамалар еңіндер олар балар, онына қолы бұры туары ұлақан әме обыруды ойналақ бұн төйдір өлі 15 киловатт нады. Ол оның 5 киловаттта хүйаната бұл біліңі тұрғынан 2 миллион хоккуабай. Онна бие хуан хылы бы хөлелер. Онна туран отой үтті бар. Батта қая баттағаны контейнері хегер турар. Онна бәді барта автоматически бұ білі космағынан ол Москваттан барта бір веккәденер, көрілілер, істілілер егінденер. Туақ бар бұ кеге қолуыра бәді бұ күлішәтеденер қол бұр арарарара. Аны бірін тәрігінден дағатынна. Өскөтін ұлықан тұлды туақты кәлліғіні бәтір ұғы боға кәлліғіні бәт автоматичес қарарыр. Әбәтір арар дейін қағытыр.
Ол кейтігер. Кейті оқ бар аран кебігер. Биллереш. Онтан олар аран кебігер баран, онтан нады болла бейті қолбан кебігер. Ол онны күлелдер. О мұқтар, онтан еті бігіне ұғышты өлі бит бәчәттенер. Ото спесіәне хұрналдарғы бәчәттенер. Туақты секретіне оқ. Хурналлар он бара беге ол кайда ол оттугуген туттар бүтүн канныгы туттар бүтү хурубак беткен ясына. Оттан төгөл ханны электрген диктер туруктарын сөбөй кас бу желе кас Аллах ни электрге кол брандык. Бу хака херге рофсайдан деревнелер 500 кеолорар муңта ата тыгынча кеолорар. Он нуктарга 100 киловаттта 200 киловаттта станциялар туруктарын хөп. Вот на турнале станция на были бир станция на галан турор бакен, бу тумни галор архи болло, багаро станция туор болло, на джанан халиенгенне. А на бу станция нитини да бирер, были ити турбанна нитини бирер, и на ити халгене бирер. Вот на туран электричество бирер. И нягна на были багаро джанан халиенген, холубро устюет станция на галан турор вахтакен, тюльбенне. Он то кайрат юлбеки на улалабат болла да он били генератор дарыган геннер баалнар. Он не генерас бору булоха бого бахан ба. Эппикка дэлэ кайра итирик трактор искалэн иян кайра бору булоханы үттү көтү тан аста даган он тону били станциян гэлгэ вот бир бэт болан калар ба. Отча атын станциялар бир эллерин курдыг автоматически барта кол бонар. Иннягнан аны бу хака хергер нахатымны итенде кердерге бу 4-10 градус болар хергер у туттуллоху вақта айты билен катиелна дерген барта у тутталлар ди. Эннегенен электричестволары баран қалыла дағаны бүді турбалара темир, он ол турбалары барта үтті баран қалар. Радиатордары темир үтті баран қалар. Бу станция барта бу манны бар халгыны, оны тетен халгыны ра туттар. Халгынынан үлелер. Он ол турбостун халгын барар. Аны туран бу хака хергер үгүс диелер бэйбэлер иттен ыраак тураллар бил ухайбалара. Оны бир дие бу кыра дие. Ухол ура эн диен тура мен диен тура ыраак ба ол кехи диете тура ыраак ба. Оны тугуна турбатар дияк таакыны. Электрическай атапленне бул вакта. Электричествону туттар наны. Онтон ол атапленнелары эн туакка тутуна. Детсакка, клубка, администрация дети, ориген, то оскола ганен, улакан дилерге. Я бы тылары хайда хайнар яка дядя, мы окухем бого болалар. Хорохи хылги ити яка, хорохи хынаги ити яка, хорохи хытуэрагин яка тян. Он то онныг станция каллагана, ити колубра бу арите иччолар арьял, 15 киловатта а тыласта, ола тылахан баран, кене теплисон ордуна. Курукула гадишна. Бенере хиргер юннера ол онну станция тылар. Ону дахы анагын бого дияктара. Аган тахарды бит. Колура хылайы хака хире. Аңарда бу артическа гоню сулус электричесті ветігер. 3 миллиард хоккобайы орус коттігер. Дополните 3 миллиард. Он тон өскөтүн эте катиелнайдерин иннери бартына 15 миллиард. Эте манны көстө хытарынан. Он тон өскөтүн оннугу станциялары бавшы атылар боллакы бары хуага агы сары миллиард нады бит. Икки түгүл. Очо бавшы да бос колан түңөтөлөн кеби якын төбө бит. Четиндик ол экене мическе өттүн көрдөкү. Ону тогоча утарсаллары эңин ду эбетер туак келлер беттер. Жигина кимди утарсы бат. Ану нефтяниктер, газовиктер утарсаллары буулу эңин дилер эти хымыя кимди утарсы бат. Маннык атомный энергетиканы биле утарсаллары ду хуага ду диен туакка хытар. Качерги етігер. Колубра эттим ду. Билген 15 миллиард энергияр, онна досрочный завоз груза ден өсчөтө миллиард энергиярын билбеппин. Онтон колубурайан ол агыс миллиарды төлөнгөн жоңор бартыгар станция бартын турартан кебиш. Ол жөнүн бу правительство жөнүгөр эң ким яка да надыйбат боло калалар бу. Атомный станцияны оңорорго эбетор ону лөлөтөргө аамай кырата 4-10 агыс эспесиянас нада. Онтон ону бартын түмен оңорор бу биһиге курдугу специалисттер отаагы яктар. Ол ихинити утарсыйбого. Баран кепсе атакына
Ото я дьяба курдук тутталлар, оды хентуран бютэгары и тагыно. Энтуага специально стахнинде. Отчогна костан такса. Ол атомная станция бы, тиген, че, кайнысқата ден онтон хүрүннен. Кайдақынан бу тыя хирегер, үсігей, онна кем бағарар, эдар эчат баран үлелер услу обетын оңыруаққа хөптен. Хүйената чапчекі булуақта. Эти бегонгора атомная станция вон быт, хуя на терачепчике был бат, борос тек эксплуатации ты гора, то эндаган он эксплуатации выйдет дьякан. Он нук борос твой, он нук торнадолар, он нук технологии бар был лагана, бу хахахире дьян, во всей на эти деревне лере дьян. Эти пограничная застава курду корюка надо. Эти бире, и кихе, як экспедиция кэллин, ким кэллин, Олы кеспедиция карта лақты болла, бұл бөхелігі аты кемедияны еталла. Ол кенлер күру проводник болалар. Кенлері хуа бір дағын алмаз дағыны манна туақты бұлулу хуа қады. Кенлерге бартыз кылат болар. Кенлер күру күхін білі нөчелі әттіғі пуна багреба дейін. Онта хақалды ол білі кенлер чайдырыгін, ол кенлерге астаңас маннық оңыран тегенінің берер дегінен еті пуынлар. Ол бұхытынан, етіндегі станция бар боллағыны, бұл хақа херен дірейбінелері бары тілліяқтыры, онны кенелер, ге, әдәр өтчат бұғы бары кәлін олыр өтінне. Хақа хері хереттен бұта қандық бары херті. Чернобыльга агуан асылаққа, ән бұл салаячы бұғытын жібдің жөнісі? Чернобыль аварияты түгінші таусыз агуан алтағылаққы бол бұты. Ол бол бұтығар мен ол хуоту негін оңырамын бұсығы қайынсқаннан ликвидационнай оғыру үлеті баратурар деймін балтара ғылы бұға турасы бұдым кәнеттен бәйбін онны ұштап начальнигінен ұйыппыттыры там. Білін ұчылы Радиация кейі әдігер сен ер түхер ғынжар ия қолу бұра? Өте, үрді құлаған болыға де. Оны өте, амбастық білі, ол Чернобылы ғорылдығыр үлілі әбітір әді ақтар, 200-інгін әрінген ұл бұттара, ол әлбәқті ағы яқты өте тақыманның атомны станцияға үйетін тұққары, әтті оған ғылы бұға үлілер кейі, амай мұңытан, бес ренген ұлықта. Оны ренген дені бәр ден атта бұттары, онтан білігін өсі ол атынның әме атты туралылар. Оның білі бұлыр ғылы құрдық ренген денінен кәпсі атақы жон өйдір. Оны ол бе ұлықта, әтті оған ұлы бұға. Онтан біхігі жон мұн. 10 минуті әгер 200 ренген ұлалылар. Бұл жонтан, конечно, білігін бір деті нақиығы бақ. Ағы-яғы болан баран, бек он әрінген ғымыттыра. Чонлық түхерен-түхерен, әті мен баран үлелерім ағына он әрінген әті. Икі түхінші ұғыллаққа құтта қарағы бол бұтым. Ол үрі үхіс арақыға үйіргім әті. Мен Чернобыл кәнеттен бір ғыл болад, қан арағы бол бұтым. Онтан әмтенмедім. Оның ол ол үрі икі түхінші Құрттағым өтжі бұтығар күннағы әмем үстігінші құққу байда таргет найден маңнық таблеткалар балылар. Үстігінші бір күнгі. Үйгі тұғыған түгінші. Оны өлі өққар дәрі. Оны қанттан өтші қатшылана. Оны олығын қайық бұты олылырын ғуаттаныңынан көрбіп бұт. Білі формуланы ғуатту бұт, қатшыны ғуаттур бол батақ бұт. Формуланы барты ғуаттан, барты әті химическай формула, ол протон еңен, нейтрон қанына көтерінген нейрі, бұл кеәргенізімі барыты ол атамтан тұрар болы дегені. Качуғын дем бар әт Анатолий Тимофеевістен, ол кеғі арағым тиру әме, түгінші 904-19 сыллақ қоңыр бұта. Оны біліңгәңі дұлы, качуғын метеднен дегінен әмтейі жалылар, оман качуғын түхінен білерді кейі ұғақ бұлы, оны бұ качуғын метеді дейін әппәттер дағаны. Атымнай ұғыра бәңгі барты ұғаттан тағар бұд әме. Качуғын үлетен жатты хақылы әттіғы ұғарын ұланлар оны тұттығы жа біліңгәңі дейірі. Аңды жүрдігі. Арақ әме әмтейінігер ұлақан маңнық
кайынсқаны оңыру, ол качу өнері методын өйдюрері кейі оңырар кияқта, ол ата атамны үйра бенге, онына хуа. Оны ағияқ оны өйдюр кейі. Елегінен бұл білеген туақ бар қанлық бағарар керелі, бартын ол атомны уровень, ол протон, нейтрон, қаддақ барарын еген онды көріқті ақын. Өте барты квантовай механика дені аттанар. Ол квантовай механика херге кемдіғаны өйдөбет, өте Эйнштейн өйдүйрері жон өйдүйлер. Альберт Эйнштейн уровенігер боллақына, ән қанлық бағарар әме оңыр оқын дәеп, оны үлелеқын дәеп, оны хайдыгына нонгрон. Оттан же бу саханаган үйтүгөр хайдак тиген калдын. Радиацияны тахаратчы хүрүннән ите таяк эте эңин таяк үйтө. Төһөннөн коюудаганы хоччондон таяк үйтө 12 14 бирген болар. Эннегенен радиопротектор деген оңроллор ол таяк үйтүттөн. Эбес көһөнүс бары хагана 5 ферма бары та. Ласиния ферма деген. Таяк итер ферма деген. Белеген бирері қалды. Енегінен ол формулаларын ең көрінің нәху аттан көрбіп бүт. Сементал болдың, колмогор болдың. Отойдағаны тұхата хуақтар ол формулаға отойда кейірбәттер. Ол еңде білі хақынағын кейінін көрдөмет, оны бары хуаға ол формулалары хұрыл бұт. Отой ағыяқ ұшуынай бары бет, оны бартын түмән кебес бет. Ұшуынай бір кейі бары бет. Романа Петр Аполлонович үлетінде, ота Диана Васильевна білер бұ. Диана Васильевна хақынағын ұшуынай. Генетик, иммуногенетик, ол хақынағын, онына хақы хылғытын өріп бет, ол генетикетін өріп бет, ұшуына әті бейірі. Сақынағы үйті, таргетнай ол үстіхін чалағым тәғір түхім ордуға бет. Ол таргетнай ем, қайда қоңғындары деді қабу маңын қолу бұра хевәккейлерігін, оттарығын балылар, ол ол ортан маңын бірді-бірді, биологиясеске активны бешестіва дейінен ұлағы. Ол ұланды бұл балардың қолбауын ол таргетіне әм оңыр олды. Олың негінен ол ғын алды. Ондан хақын аға. Ахыр ағын аға, ол хүбәккейлері ол отторыңын нәрехиен, ол бәйті таргет оңыран тағарыра біт үйдігер. Бәлі? Аға. Отчығына, бігі тоғы ол үйдінен әмден бәк ол атыла ғынды бұл. Үсті үтігінчала Он енді ғыразы ол әбән бұтан тайттан үйті ұлан әмтәмметім. Әмтірді ұқуақты дем білер, сұраз әмтәмеді. Бір ғығыра тақпар тұр бұды. Ол онтан қайда құрығы әбән бұтан тайтты ұлаттыра ғыдияқ бұды. Ол енді білі әбән бұтан тайттан манна бұстапқаға сүйіңілер ағаланба атылатшылар. Ол ұрттан ұлбыттары жоңнор. Ол ұлбыттарын набыры бияты ұлаған баран деревіне ұйып бұппыт ұрулар бұдыған. Бұйқанды маңды көрекі тұтқақыны. Ол тұтылдан тұрарын ақтан төттірі ұламмыт еті үйтәммет онын бара тұра бұд. Ол сенің хақын аға ағыр аға атынан ақтарта ағыр ота тұспа бет. Бәйті туақ бары білі биологическа институт құрдық. Қайдақ экология бұғы аджына тұрар болғаны. Арекеталар көтілің ағалларың әнінелер олар, оныманың бір ағалларың әнінелер олайы кені үшігайдағын оты хиеті де оты құхаған, отчығына кені баран атын түгірі хиен, онтын әмтенер. Онтын тұран ары үз қоным баран, әмі арекета көтіна аспыта біте дұ, туақты біте метуағыры болан, білі хир оты жаттақ болан қалбыт болар. Әме баран отой атыны хир. Ол күрдік кені қарыя лабатыттан ұлан 2-3 сәрі маңнық тұғы хир иннені. Баран чоңы чоқ әмәғеттен бұйты қаны ұлан хир. Баран тиіт хубатын бұта тиіт білі қатырығын хир. Күнді қайдақ хубат кәрті еркіға хуақ ба. Бұйты қаны хир. Ол оның әмтенері бейді. Ата Диана Васильевна қорақ қолырын қолы бұрыр күрдігеттіққа баттаға маңқайан еңінден үксе маңан әді. Онтан бұл білген кәнкемәке тейттен кәнді білген маңан баттақтар бағылар әрәрі барта қапқара. Бүйреттін онтан ол білі хақын ағын үйтін кені ағын ағын ағырыттан бейірі.
Одарары минхан абариты пробиотики ден. Ола таби он таби хибаста кеттан олиген этидеген аколомо олар буппут. Ол ирбеттон иккардыгар ол бийгар эти пробиотики ден символию стен аттылар. Эти кихи уйотын ухатар бактериялар баллар. Эти микробиологтар ишведик билеллер эти бактериялары. Аммаңна мамантовая гара дейін бұманна томпо эти усалдан аттыгар онны бұлбұттары, онны жо онны білеген қаға хеджалар, онны жо онны үйерета хеджалар. Дегенден бұл сақа херігер бардыгар бар. Кихи дорога бұйетін ұлғанлық беге че үйерета бит, онны көрбіп бит эти арағы рита болдын эти сүрек, қаны рита, бүйер, бүйер рита, әлбәк. Онда әлбәнді әрі болу, ас үйел олар етіттен. Оны бары білігін тұран, натуралынай ас дейді ханараллар. Натуралынай дегінен ас дейін ары. Оны натуралынай ары дейіні кімді үшведді кәпсірді кейіні үшведді кісті бәккендіңіні. Бұл ары дегіне ол ұнағын ары та ағуын екі бір ұғантан ордық болағына натуралыны ары деген болар. А витамин бері әтті. Туақ бар бұл өйініңін бар түлелерін берер, ол эскелероз болбатыңын берер, туақ бар ол А витамин. Ол ағуын екі бір ұғантан ордық болуақта. Оны білген еті мағағын атылылары, хамай үшігелдері хәтті оған бесінің бір ғанна. Ола аты хәтті оған бестен, дашы барта еті неф еңен ол бұ үс синтетическай арығылары хыджалылар. Ол кокосова еңен арығылар. Ол еңен арағы әлбе. Д-витамин нада. Д-витамин ден тұғой. Аптека баран атылағылар, оғылырға дегиетелер еңенлер. Д-витамин жан күн боллағы де. Күнгі әді яқынна. Біхегі білігін исследованнен онды өті үттар бітігар. Оны 6-10 градус боллағына үті үсті хатарнада біт. 4-10 градус боллағы 2-ті хатарнада біт. Минус сүрбеттен намыхақ болладағын, ішігес болладағын бейдер хатарнада біт үті. Ол барта д-витамин кейрер еттен біт. Бұл күн көрір өттен. Етіндік ол қайынсқаны бартын үші өлді көретен, жоңы түрерден профилактичес көй үлі ұйтарнады. От жоңына ән арғылама, бұл арғыны атылағын үккеттен ағыланыяқта ән ден кәпсетей де ұлақ болуаға. Анатолий Игнатьевич, ән бұл сыран барыта олыққа кейін ері болар түхілі ол бұл тұпсу ұлары тақсы Тирбетинген ден улаганны курузу баппыт отто улаганнук. Кенен аскиге халарар дах булок тах булак фичет чаттар бутыгар. Аннук ба. Кенен ол життабыкар мақтал сэхэнэн ихэн унуттон бен чөл дуробесыл жаргар бағаравын. Бахи ба. Энтузиаз жомутун үйо хайын, харсты хайын ден турамыд, беребдин түмүктүбүт, эдэнгэ сылжын, көрсё хадері.